iyo nda rero sinayikoreye nk'uko mukuru wanje yabishaka, ahubwo narayivyaye. Nubwo uwo mwana ntashoboye kumurera, aho namushize hose namuhaye ifoto, iyi nayo ca ndayiza nca ndayiha papa wawe. None mama, uwo mwana aracariho? Yego aracariho. None mama nimba akiriho, kubera ikibazo utomuzana tukabana? Sawa jari mwanaje, twarabanye ntitwabimenya. Mama twarabanye ntitwabimenya? Ushatse kuvuga ikiga mama? Sawa jari mwanaje, Gakara muravukana. Sa? Mama ivyo bintu bishoboka gute? Gakara muravukana. Mama, bishoboka gute kugira je mvukane n'umukozi? Adelaide, uyu munsi ndaguhamagaye mfise agahinda mu mutima, nuzuye umubabaro, mfise intuntu, amaso yanje ariko atemba amosozi. Maze iminsi 3 ntarya, ntanywa, ntatora n'itiro. We ni wowe ndondereye Gakara? Uramutuzanira, turamwakira nk'umukozi, kandi ni twebwe twamwirukaniye, kandi nta kosa na rimwe yakoze. None mwe mwarubahutse muruyukana umukozi atana kimwe yakoze? Abonye mutama yamara amaje, ca ndareka kwirirwa ndamuhaririza, ndamureka aramwirukana. Ariko ngira ndagutume usubire ndonderere Gakara ahari hose, niwamubona ubishoboye uzoca umunzanira canke uzombwira. Ariko mama sisi nawe nimwe mwayimwirukaniye, ngende nongere ndamurondera agaruke ngaha. Umviriza ndakubwira impamvu ndiko ndamutuma. Burya nagiye gusanga Gakara ari wa mwana wanje navyara nkiri nkumi. Uteki mama sisi subiramwe, urumva iryo jambo uvuze ko ritaremereye? Ndabyumva, ariko menye ko ari umwana wanje. Ndakwinginze ukora uko ushoboye kose undonderere Gakara. Ibi ndiko ndimvamwo nibiki? Ko iki ndiko ndabura amahoro? Nico naririra sinakibonye, ariko nkomeza kubura amahoro. Canke bimwe nakuze numva inguvu z'amaraso. Nakomeje gukunda umuvyeyi wanje ntamuzi, ntaranamubona.
ndamuzi ku ifoto gusa. Niha ihangiro ryo kumurondera hasi hejuru. Namurondeye igihe kinini, naciye muri vyinshi kugira ngo ndamubone, kandi naramubonye. Mbere nabanye nawe igihe kitari gito, nubwo cari igihe gikomeye cyane kuri jewe. Basi hoho uko ndiko ndabura amahoro ndamwiyumvira, nawe niko yaba ariko arabura amahoro anyiyumvira. Ngira ntaramenya ko noba ndi umwana wiwe. Ndakumbuye mushikanje si wa jari. Sawa, ubu ngira ndaguha igikorwa rero. Igikorwa uzokora utaruhuka nico gukora iki rero? Kurondera agakara. Asha umurondera utamubura, ndabigusabye. Hasi hejuru gakara aboneke. Adelaide, namahoro? Namahoro menshi. Kuko ndibuka ubwa mbere tubonana warambajije ibintu za gakara, ndakwishura ndakubwira neza yuko by'ukuri gakara ndamuzi kuva hasi gushika hejuru. Gakara twabanye igihe kinini kandi nagerageje kukwishura ko nari nshoboye, ariko kuri ino ncuro kandi uragarutse uri kumbaza amakuru ya gakara. Mama ndamurondere cyane, ntaryama ntaruhuka, ndiko ndacanganya ikigo. Adelaide, nk'umuco ukwiye by'ukuri kubijanye na gakara. Oya, nta kintu cyahatari kirekire, ariko icyo womenya coco gakara ndamukeneye cyane cyane cyane, ariko ntabwo nabi ahubwo namarame. Adelaide, nimba wowe ukeneye gakara atari we yaje gukorera, hariho iki kintu kiri inyuma udashaka kumbwira. Adelaide, vy'ukuri gakara uri kuramuronderera iki kugira ngo nanje menye? Kuko gakara n'umuntu wanje nakubwiye yuko gakara twariganye turazinanye umwanya munini. Adelaide mwana wa mama, turi mu gisagara twese, ciza ni sawa, kibicuwa muhitana kikampitana na jewe, kuko nakubwiye ko twariganye tubana igihe kinini jewe na gakara. Bivuze ngo gakara agize ikibazo ini Bujumbura ntavyo nkwegera. Rero ndashaka kumenya vy'ukuri gakara. Kandi Adelaide, nubwo utakura byemera, hari amakuru kuramisha wowe usanzwe uzi kuko ribaye rya kabiri kandi izana na gatatu rizoba umbaza amakuru ya gakara. Shaka menye ukuri, ese by'ukuri gakara yarabaye intambamye muri rujya rupango? Adelaide, gerageza ufashe umpa amakuru by'ukuri ya gakara, siniko ndavyumva. Reka kugumuvuga amajambo menshi, uri kuntakariza umwanya. Nukuvuga ko ico nashaka ndakubwira ejo. Wibuke yuko gakara kugira ashike muri rya rupango nije namujanye. Ndavyumva. None umva bamukeneye bamubazande, si jewe? Ndavyumva. Nanje nije kumurondera sindamubazi wawe. Genda umfashe kurondera gakara kuko amakuru mfise nuko gakara ari umwana wahajya muri Adelaide. Nyumviriza neza Adelaide, nyumvirize neza kandi nyumvirize cyane urahure. Nimba wasaze biracumvikana kandi uracari muto, genda kwa Roger barakwakira. Gute ushobora kusigurira ni gute no byumva ni gute? Adelaide, nakubwiye gakara ndamuzi ntumusumbya, twarabanye ruguru dusangira imizi mu bijumba. None so hari umuntu abona Sara yambaye ibitenge n'ukuri yambaye gutya?
Gakaramwa nanje. Ndagusabye ugaruke ngaha ni muhira. Mama. Mama. Murazogara. Wewe wafata udashaka kubyumva. Kandi nagusabye ntunjurire abazimu ntunjurire Adelaide abazimu uri kumbwira ngo numwana wo aje namuronderera akazi Bujumbura minana abana biyo baraho basamya ko bagira ibijumbu bitafise imitwe n'amaguru banabiterana Adelaide babuze umuceri imbwa Gakara nkamumanuka ni Bujumbura je wenyene Adelaide Jemere nuko numwana wa mama Sisi yabyaye kera ngo bamufashe ku nguvu. Rero Gakara kumbure Gakara nyene yoba yarabizi ko mama wa Sisi ari wa mama wiwe. Nico gituma uribuka ko yaguma kubwira ngo ashaka basi umuhuze no muntu umwe muri rya rupango. Nico rero niyo mpamvu bariko baramurondera gusa babimenya ari uko bamaze kumwirukana. Ariko ndagwenda garutse Adelaide ndagwenda garutse akanuvutse kanyemeje yuko utarasana bivuze ngo ako Gakaragira nterana imbere ni Bujumbura haje nahatanguriye Gakaragira nterana imbwa Adelaide turondere Gakara nuko murondera umva ko wanyise umusaza ubwo ni wari wasanze amadogre yari yarenze ego nasaza amaso yaduze ntacu Adelaide nimba ari ukuntegeza kurondera Gakara nta kwicara nta kubyama nta kurahambya Gakara negeza kumuzana ndamufata nta kunronterana imbere imbwa je nayo imanuka ni Bujumbura Adelaide ni minsi ibiri ndakwereka ahubwo sawa wowe bishizemo inzego tugume kuri odiri nyene byinzigo bireke Adelaide byahinduye imirisho nta kumurondera ngo nicaye ngize ibiki Adelaide no kumurondera we iminsi ibiri ndamurondera ibiti by'umugongo bikore ibintu by'amashami imizi ndamurondere we iminsi ibiri gusa ndakwereke. Okay Genda ahubwo sawa Ariko iminsi yose kwa mumeze uko mumenye naje ko bimbabaza simba nifuza kubona uri kurarira bintera agahinda ko manda kubona iminsi yose uri kurarira. Sisi mwananje. Nakoze amakosa menshi cyane kuri Gakara. Kandi umenye yuko urukundo ruri hagati y'umuvyeyi n'umwana ntigwigera ruhera. Mama. Ihangane. Gakara hari hose azogaruka. Pisco. Ababosi batubona nk'iki canke badufata gute? Urashobora kwitanga utiziganya ugakora ibishoboka byose ngo ubashimishe ariko ntibashime. Pisco. Muri urugero rwanjye nahora nkora baranyirukanye ariko simbabajwe na gato nuko baranyirukanye. Oya. Ariko ikintu kimbabaje kandi nuko kikinjya ku mutima kwa naravuye mu rujya rugo batamenye wicondi. None wewe Gakara mu rujya rugo wari iki ko wagiye nk'umukozi byonyene atakindi? Pisco.
nakoze numva yuko umuntu ashobora kwica inyoni zibiri akoresheje ibuye rimwe. Ushatse kuvuga iki? Naravuye ngandagana muri rujya rugo ngiye nk'umukozi, ariko icyo nagomba kumenyesha cyoco muri rujya rugo ntabwo nari umukozi, ntabwo nari umwana wo muri rujya rugo. Sindakumva neza ico kintu uvuze, urashobora kugisubiramo kwanza? Ndi umwana wo muri rujya rugo.